merhabalar, Güzelse'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber envelop olarak ya da kruveze olarak adlandırdığımız modellerin kalıbı nasıl çıkarılır onu göreceğiz. Kalıbımızı pratik beden kalıbının üzerinde çalışacağız. Burada ben baz kalıbı anlatmayacağım. Siz isterseniz oynatma listemizden, kartlarımızdan pratik beden kalıbı nasıl çıkarılır videomuza ulaşabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber yapacağımız uygulamayı pensi beden kalıbı üzerinde de yapabilirsiniz. Ayrıntılar sizin kullandığınız kumaşa ya da modele göre değişecektir. Bizim bu videodaki amacımız envelop gelişin mantıken nasıl oturacağını görmek. Gördüğünüz gibi ben kalıbımın hem sağ tarafını hem sol tarafını beraber çizdim. Bunun nedeni yakamın gidişatını çok daha rahat görebilmek. Eğer siz de bu şekilde yaparsanız yakanızın gidişatını çok daha rahat şekilde göreceksiniz. Kalıbımız %50 küçük bir kalıp ama ben size modelimizi uygularken ölçüleri tam olarak vereceğim. Mesela yaka ölçümü birazcık genişlettim. 3 santim genişlettim. Ben burada 1,5 santim alacağım ama size 3 santim diyeceğim. Hani kafanızın karışmamasını sağlamak açısından bunu yapacağım. Sizin de kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. Çünkü pratik beden normal büyük bedenimizde, standart bedenimizde nasıl çıkıyorsa kalıp burada da aynı şekilde çıkacak. Ön bilgilerimizi de aldıktan sonra artık kalıbımızı çıkartmaya başlayalım. Benim kumaşım ilk kalıbımı, ilk örneğimi çıkartırken dökümlü bir kumaş olsun. Kumaşımı belirledim. Şimdi de buna göre kalıbımı çıkartmaya başlayacağım. Ben ilk olarak yakamı birazcık daha genişletmek istiyorum. Tamamıyla şuradan birebir boynumun olduğu kesimden gelsin istemiyorum. Buradan yakamı 3 santim geriye aldım. Diğer yakama da geliyorum. Buradan da 3 santimlik noktamı atıyorum yakamı genişletmek açısından. Yakamı genişlettim. Daha sonra da diyorum ki benim yaka açıklığım ne kadar olsun? Mesela 10 santim diyorum. Ön ortama geliyorum. Ön santimlik bir yaka düşüklüğü vereceğim ben. Denizci gönyemi alıyorum. 10 santimlik noktamı atıyorum. 10 santimlik noktamı attım. Yaka düşüklüğümü de belirledim. Yakamı oturtmak istiyorum. Benim burada kullanacağım kumaş nasıldı? Dökümlü bir kumaştı. O yüzden yakamı da ona göre hesaplamam gerekiyor. Ve diyorum ki mesela şurada bitsin diyorum ben. Şöyle yapayım hatta. Şu uca kadar gelmesini istiyorum. Bakıyorum. Burada yakamı genişlettiğim yerden yaka düşüklüğüme şöyle getiriyorum cetvelimi. Bakıyorum buraya kadar geliyor. Şimdi normalde ben bunu buraya kadar da getirebilirim. Bu şekilde de bir model yapabilirim. Ama hayır, ben bunun bu şekilde olmasını istemiyorum. Şu köşeye kadar, belimin olduğu noktaya kadar gelmesini istiyorum. Cetvelime bakıyorum. Benim yaka düşüklüğüm birazcık yukarı çıkıyor. Burada ne düşünüyorum? Diyorum ki benim kumaşım dökümlü bir kumaştı. Bakıyorum yakamın gelişi de oldukça verev bir geliş. Burada diyorum ki kumaşım da birazcık dökümlü olduğu için ben buradan çizgimi atsam da zaten bana 1 santimlik, 1,5 santimlik kumaşım düşme sağlayacak. O yüzden geliyorum. Buradaki 10 santimlik çizgimin birazcık üstünde yakamı çiziyorum. Sağ yakamı oluşturdum. Burada biraz önce de söylediğim gibi kumaşımız verev geliyor. Verev geldiği için ve kumaşım da dökümlü olduğu için benim kumaşım zaten buradaki 10 santimlik yaka düşüklüğünü bana muhakkak verecektir. Şöyle bir şey, tabii ki bu sizin kumaşınıza göre değişir. Benim size burada anlattığım şeyleri yapmadan önce, kalıbınızı çıkartmadan önce bu kısımları iyi oturtmanız için kumaşınızla konuşmanız gerekiyor. Yani kumaşınıza bir sorun bakalım. Ne ister? Yani kumaşınız burada benim mesela düşündüğüm gibi bir düşme payı verecek midir? Bazı modellerde dersiniz ki bu model çok güzel, ben bu kumaşı uygulayayım, ben bu modeli uygulayayım dersiniz. Ama elinizdeki kumaş o modele uygun değildir. Yani siz onu yapmak isterseniz kalıbını çıkartırsınız, uygulamaya bir geçirirsiniz. Sizin istediğiniz gibi durmaz. Yani kumaş size der ki ya sen bana bunu yapıyorsun, sen benden bunu istiyorsun ama benim potansiyelim o değil. O yüzden sizin ilk önce kumaşınızı iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım. Yani kumaşınızı birazcık sevmeniz lazım. Yani bilemiyorum, ben sadece şu anda biraz fantastik hareket ediyorum. Dediğim gibi uygulamayı gösteriyorum, mantığı gösteriyorum. Geri kalan kısmı size kalmış olacak. Geçiyorum sol bedenimin yakasına. Yine aynı şeyi burada da zaten dümdüz gelmiştim ben. Yine dümdüz bir çizgi çekiyorum. Evet, sol bedenimin yakasını da oluşturdum. Gördüğünüz gibi normalde benim kalıbım şurada birleşecek. Yaka açıklığım bu kadar olacak. Ama kumaşım dökümlü olduğu için ben şuraya kadar bu hafif şöyle bir kayma yapar diye düşündüm. Yakamı oturttuktan sonra ben modelimin geri kalanını düşünüyorum. Sol kısmım şuralarda falan bitişe uğrayacak ve benim sağ kısmım
sağ bedenim uzayacak ve aşağıya doğru etek kısmı bütünlenecek. Yani benim sol bedenimi ben yarıda keseceğim. Şuralardan dikişimi sağlayacağım ve sadece yaka kısmında çift geliş yapacağım. Etek kısmı tek şekilde gidecek. Bunun için şu yanlardaki gelişimi ayarlamam lazım. Şu anda tamamıyla ben kafama göre hareket ediyorum ve diyorum ki sol bedenimi diyorum birazcık uzatayım. Buradan geldim, bedenimin sol tarafını, sol bedenimi şu şekilde uzattım. Burası benim sol yakam olacak. Tabii ki bunu ayarlamak için yakamda bazı şeyler yapmam lazım ki yakam temiz dursun. İlk olarak belki de çok basit bir model yapacağım ve yaka kısmıma overlock çekeceğim, bırakacağım. Okey, olabilir. Ama ben diyorum ki o şekilde yapmak istemiyorum. Ben diyorum yakam böyle bu şekilde gelsin, düşsün ama aynı zamanda diyorum temiz görmek istiyorum, temiz dursun istiyorum diyorum. Bunun için uygulamaya geçeceğiz ve bu uygulamamızı yaparken de ilk olarak ben bir kopya alacağım. Gördüğünüz gibi sol bedenimin, sol yakamın kopyasını aldım. Şöyle notumu da alıyorum, benim kafam karışmasın. Şimdi ne yapacağım? Ben bu yakamın gelişini en düzgün şekilde oturtacağım. Yakamın bu düz çizgisinden geliyorum. Kağıdımı şu şekilde içeriye doğru katladım. Diyorum ki benim yaka dönüşüm ne kadar olsun? Mesela ben kendime bir 5 santim belirleyeyim. Burada yakamın olduğu çizgiden 5 santimlik düz bir çizgi çiziyorum. İçeriye doğru çevirip katladığım kısımdan. Buraya 5 santimlik bir çizgi çizdim. Omuz kısmıma, omuz kısmımdan 1 santimlik bir dikiş payı veriyorum. Şu kısımların dikiş payına girmeyeceğim. Şöyle elimle göstereyim bu kısımları. Hiç geçmeyeyim, sizi de yormayayım. Alt kısmıma geldim. Alt kısmımda benim dikişim var mı? Yok. O zaman sadece uzatıyorum. Şimdi esas meselenin olduğu kısma geldim. Burada yani sol bedenimin sağ bedenimle birleştiği kısma geldim. Bu şekilde oturacak bu. Bunun üzerine benim sağ bedenim gelecek. Burada ne yapıyorum? Kıvırdığım yerden geliyorum bu uç kısımdan. 1 santimlik dikiş payımı attım. Evet. Şimdi kalıbımı dikilecek hale getireceğim ben. Buradaki attığım 1 santimlik dikiş payım vardı ya. Oradan bu şekilde katlı bir şekilde kalıbımı çıkartmaya başlıyorum. Dokunmuyorum katlı olan yerlere. Omzumun olduğu bölüme geldim. Bu şekilde katlı kesimimi yaptım. Şimdi açıyorum kalıbımı. O pervaz şeklinde çevirdiğim kısmı temizliyorum. Şurası şöyle katlandığında, dikildiğinde mesela şuradan içeride bir pay kalıyor. Şimdi bu minnak bir kalıp olduğu için size çok küçük geliyor olabilir. Ama bunu standart beden üzerinde yaptığınız zaman bu kısımlar, şu kısımlar büyüyecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sizin gözünüze burada küçük gözükmesin. Ben şuradaki sivriliğimi almak istiyorum. Buradan şöyle bir noktamı alayım. Dikiş payımın olduğu kısmı noktaladım. O dikiş payımın olduğu kısımdan şöyle birazcık çıkıyorum. Yuvarlıyorum. Hani burası içeride böyle sipsivri kalıp uyumsuzluk göstermesin diye kalıbıma bir düzen getiriyorum burada. Geldim. İstiyorsanız siz bunu bu şekilde de bırakabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben oradaki fazlalık hoşuma gitmedi benim. Temizledim. Bakın. Kalıbımın kesimi bu şekilde. Düz ipimi de buradan verdiğim zaman bakın. Kalıbım bu şekilde oluştu. Kalıbımızı çıkarttık. Çeviriyorum. Buradan da şöyle omzuma gelip şu dikiş payım da içeride olduğunda bakın oynama yapmayacak buradaki kumaşım benim. Omuzdan tutturmuş olacağım. Buradan da yandan tutturmuş olacağım. Ve benim yakam çok muntazam bir şekilde oturmuş olacak. Hatta size bir de sağ tarafı keseyim. Sağ tarafın üstünde dikiş paylı bir şekilde yapıştırarak görelim. Yine sol bedenimin üzerinde de sağ bedenimin üzerinde de yine aynı uygulamamı yaptım. Şöyle gelişi güzel kestim ben birazcık. Böyle düzelttim.
Evet. Sağ bedenimi getiriyorum. Bakın. Şu şekilde. Şu belimdeki noktama tabii ki bir işaret koymam gerekiyor benim kesim yaparken. Buradaki bel noktamla buradaki bel noktamı şimdi ben yapıştıracağım. Yanlarımı ölçüsüz aldım biliyorsunuz. Gelişi güzel kestim. O yüzden gözünüze kötü gözükmesin. Ama ben şimdi yapıştıracağım. Siz birebir 1 santimlik pay verdiğinizde o tam oturacak. Ben sadece şuradan şu bel çizgilerimden, noktamdan oturtmamı yapıyorum. Getirdim, oturttum. Sonra geldim buradan. Bakın ben burada gelişi güzel almışım. Demeyin ki oturmadı. Çünkü bakın bu 1 santimlik değil. Gelişim gördüğünüz gibi. Şuradaki bel noktamı da işaretlemem gerekiyor kalıbımda. Bel noktalarımı birbirine oturtuyorum. Hop. Evet, gördüğünüz gibi gelişim bu şekilde oldu. Şimdi bu çizgilerimden bir de ne olacak? Arka bedenimde birbiriyle bütünlenecek. Arka bedenimde dikecek. Hop, envelope elbisemiz hazır olmuş olacak. Buradaki yakaya ne demiştim ben? Kumaşım birazcık demiştim, dökümlü bir kumaş demiştim. Bakın, tam birbirinin olduğu yere geldi. Birazcık daha dökümlü olduğunda şu şekilde bakın şöyle gelecek. Göğsümün kavisini alacak. Hop. Şu şekilde duracak. Arka bedenimi de tam olarak yanlardan dikip muntazam bir şekilde oturttuğum zaman envelope elbisem hazır olmuş olacak. Ve şuralarda da bakın gördüğünüz gibi burası içeride kalıyor. Hafif ovalliğim geliyor. Burada da benim gözüme kötü gözükecek bir şey kalmıyor. Temiz bir şekilde hazırlamış oluyorum. Siz isterseniz tabii ki bu bedenin üzerinde isterseniz mesela şu benim sol olan kısmımı, kısa olan kısmımı belki de siz uzun geleceksiniz, uzun yapacaksınız. Ya da şöyle çaprazlama alt eteğini hareketli bir şekilde yapacaksınız. Orasını bilemem. Ben sadece yakanın gelişini oturttum. Söylemek istediğim bir şey daha var. Ben ne yaptım burada? Yakamı 3 santim genişlettim. Peki benim arka yakam ne oldu? Arka yakamı da geliyorum. Ön bedenime muntazam bir şekilde uyarlıyorum. Arka ortadan 1-2 milim belki inebilirsiniz. Yakamı getiriyorum. Yakamı biraz hırpaladım. Kusura bakmayın. Bu kısmımı atıyorum bedenimde. Ön bedenimi de getireyim. Dikiş payımı da geçeyim. Normal oturduğunda bakın. Arka ortam ve ön ortam birbirini nasıl tamamlıyor görüyor musunuz? Bu şekilde kalıbınız hazır olmuş oluyor. Arkanızı da kesip yanlarınızdan da çattıktan sonra elbiseniz hazır. Dökümlü kumaşımız için yaptığımız yakamızın düz geldiği modelimizi bitirdik. Şimdi ikinci modelimize geçmek istiyorum. Birinci modelimizi bitirdik. Sıra geldi ikinci modelimize. İkinci modelimizde ben kumaşımı tok bir kumaş olarak düşünüyorum ve ona göre bir kalıp çıkartmak istiyorum. Şimdi ilk olarak yine yakamda bir genişleme yapmak istiyorum ben. Çok dar yakaları sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor benim. Bu tabii ki sizin modelinize göre yine değişecek. 3 santim yakamı genişletiyorum. Daha sonra yaka düşüklüğümü planlıyorum. Ne diyelim? Yine bir 10 santim diyelim. Genelde 10 santim standart oluyor çünkü. Ön ortama geliyorum. Ön ortamdan aşağıya 10 santimlik bir yaka düşüşü veriyorum. Cetvelimi alıyorum. Hatta şunu alayım. Şöyle hafif bir çizgimi çekeyim ilk önce. Ne yapabilirim diyorum ben bu yakamda. Şurası diyorum dümdüz iniyor. Biraz önceki gibi kumaşım benim dökümlü bir kumaş değil. Tok bir kumaş. Ve ben istiyorum ki yaka düşüklüğüm 10 santimde kalsın. Sonra yan dikişime geliyorum. Diyorum ki belki ben diyorum bunda kemer de kullanırım diyorum. Bir 4 santimlik bir çıkış veriyorum buradan. Bedenimin yan dikişine 4 santimlik kemerimin geleceği yerden bir nokta atıyorum. Daha önceki videolarımızdan da takip ettiyseniz ben birazcık daha gözümle çalışmayı seviyorum. Şöyle bir diyorum ki hat getireyim. Şöyle ilk önce gözümle bir takip ediyorum. Hop. Hatta öbür kalemimi alayım. Buradan baktım. Gelişimi beğenmedim açıkçası. Geldim. Rigamı ya da kol kavadoramı alıyorum. Ovalliğimi, yakamın gelişini bu şekilde netledim. Bakıyorum şöyle nasıl geldim? Böyle çok mu düz geldim? Birazcık daha belki yakamı içeriye almalıyım. Şuradaki gelişimden ben çok hoşlanmadım. Buradan ön ortamdan muhtemelen 1-2 milimlik düşüş yaşayacağım. Bu yakamın üst kısmından getirdiğim çizgiyi ve ön ortamı hafif takip ediyorum. Sağ yakamın ovalliğini sağladım. Şimdi aynısını sol yakama yapmak istiyorum. Bunun için kalıbımı ortadan ikiye katlıyorum.
tam ön orta çizgisinden muntazam bir şekilde katladım ve kopyamı alıyorum. Şimdi de kopyamı netliyorum. Sağ bedenimin de sol bedenimin de yaka çizgisini oluşturdum. Şimdi benim kalıbımda 4 santim bir yukarıya çıkış vermişim ben. O yüzden kalıbımı çok fazla aşağıya çekmek istemiyorum. Peki bunun dışında ne vardı? Benim kumaşım tok bir kumaştı ve ben kumaşımın yani yakasının tok bir şekilde oturmasını istiyordum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Diğer modelimdeki gibi içeriye doğru kıvırıp yaparsam benim için uygun olmaz. Çünkü benim bu yakam dümdüz bir hat vermiyor bana. Eğimli bir hat veriyor. O zaman ne yapıyorum? Ben bu yakam için bir pervaz ayarlamak istiyorum. Pervazımı yine 5 santimden yapıyorum. Yakamın üzerine geliyorum. Denizci gönyemle 5 santimlik pervazımı oluşturuyorum. Hafif aşağıya doğru eğimlendi. Şu şekilde. Gidişatına bakıyorum. Ben yine devam ediyorum. Hiç bozmuyorum. Baktım pervazım aşağıya doğru eğimlendi. Ben bu pervazımı bu şekilde aşağıya doğru da alabilirim. İstersem şurada şöyle bir geçiş de yapabilirim. Şimdilik bu şekilde bırakıyorum. Şimdi de sol bedenimin kopyasını ve pervazımın kopyasını ayrı ayrı alıyorum. Sol bedenimin kopyasını aldım ve sol bedenimin pervaz kopyasını da aldım. Dikiş paylarımı vereceğim. Sol bedenimin yine alt tarafına dikiş payımı vermedim ve pervazımın içeride kalan kısmına da dikiş payı vermedim. Sadece sol bedenimle pervazımın birleştiği kısma dikiş payı verdim. Pervazımla sol bedenimi şu ön ortamdan yani yaka kısmımdan birbirine vurarak dikeceğim ve muntazam bir şekilde yakamı oturtacağım. Ama burada ne yapmayı unutmuşum mesela? Pervazıma düz boy ipi vermeyi unutmuşum. Pervazımın kopyasını alırken pervazımı bakın yine oturtuyorum. Bu önemli. Ona göre keseceğiz çünkü. Geliyorum, düz boy ipini ayarlıyorum. Bedenime dik açımı alıyorum. Pervazımın düz boy ipini bu şekilde belirliyorum. Kalıbımızı temizleyelim. Burada da gördüğünüz gibi pervazımın içeride kalacak kısmına dikiş payı vermedim. Pervaz kalıbımı da sol bedenimin kalıbını da temizledim. Şuradan uzatmamı yaptım. Ben belimden birazcık daha aşağı indirdim. Normal gelişinde hiç dokunmadım. Şimdi pervazımla birleştireceğim. Yapıştırmamı yapacağım. Birkaç yerden ben çıt atacağım. Sizin de belki kumaşınız bu çıtları isteyebilir. Dikişinizi yaptıktan sonra siz de bu şekilde çıtlayabilirsiniz kumaşınızı. Oval kısımlarda, yuvarlak gelen yerlerde bu çıtlar bizim rahat dönmemizi sağlayacak. Sol bedenimi ve pervazımı hazırladım. Şimdi bütünleyeceğim. Dikerken siz de aynı benim vurduğum gibi birbirine öpüştüreceksiniz. Bakın bu şekilde. Evet, maalesef sol bedenim biraz yırtıldı. Çok üzgünüm bunun için gerçekten. Yani rezillik. Ki sol bedenimi birazcık daha aşağı indirmem gerekirdi. Ya da pervazımı sol bedenimin gelişine göre ayarlamam gerekirdi. Ben burada ayarlamamışım. Buradan kalıbıma uydurmaya çalışacağım. Yani burada söylemek istediğim kalıbınız birbirini tamamlamak zorunda. O yüzden buna önem gösterin. Ben göz kararı bunu uyumlu hale getirdim. Bakın şimdi tam olarak oturdu. Siz kalıbınızı çıkartırken bu kısımlara dikkat edeceksiniz ve kumaşım öpüştüğünde birbirini bütünleyecek mi? Ona önem vererek kalıbınızı çıkartacaksınız. Bu da bize bir örnek oldu. Şimdi bu şekilde kalıbımı ayarladım. Yırtıldı maalesef ama olsun. Bakın sol bedenimle pervazım yine burada birbiriyle bütünleniyor. Arka bedenimle bu kısmı birbirine çattığım zaman burası içeride kalacak. Bakın oynama yapmayacak. Muntazam bir şekilde oturacak. Burası da yan dikişimde kalacak. Arkadaşlar bu dikişinizi attıktan sonra ben şimdi yapıştırdığım için sorun yaratabilir bana. Şuraya kadar açayım sizin için. Bu tabii kağıt olduğu için birazcık problem yaratıyor. Kumaşta böyle olmayacak. Şu kısımda göstereyim size. Bu taraf şu üst kısımda göstereyim. Yakamın üst kısmında göstereyim. Aşağı kısmı yapışmış, o yüzden açamıyorum. Burada yapmak istediğim ne? Benim yakam dönsün istiyorum. Ama buradaki dikişim gözükmesin. Çok muntazam olsun istiyorum. O zaman bu yakamı bu şekilde birbiriyle diktikten sonra dikiş payımı pervazıma doğru açıyorum ve
pervazımın üstünden şuraya bakın 1 milimden ya da 2 milimden bir çıma dikişi atıyorum. Makinede vurduğumda bu şekilde aşağıya doğru ineceğim ben. Bunu size yine Güzelsemiz'in ürünlerinden biriyle göstermek istiyorum. Burada bir cep dikişim var bakın benim. Ama dikişimi yaptıktan sonra şuraya açmışım. Küçük bir çıma dikişi yapmışım 1-2 milimden. Bakın şöyle çevirdiğimde gördüğünüz gibi buradan hiç dikişim gözükmüyor. Çok muntazam ve çok düzgün bir şekilde gelmiş. İçeriye bakıyorum ama içerisinde dikişim var. Eğer siz de yakanızın bu şekilde durmasını istiyorsanız böyle bir dikiş atabilirsiniz. Pervazımı oturttum çok güzel bir şekilde. Bakın bedenimin üzerine getiriyorum. Siz kumaşla yaptığınızda çok daha güzel olacak. İsterseniz yine diğer örneğimizdeki gibi sağ tarafında ben ayarlayayım. Birbiriyle bir öpüştürelim bakalım neler oluyor. Sol bedenimi de ayarladım. Geliyorum. Sol bedenimle sağ bedenimi öpüştürüyorum. Hop. Sağ bedenimle sol bedenimi öpüştürdüm. Ben şimdi sağ bedenimi sol bedenim gibi bu şekilde pervazlı yapmadım. Ama siz kalıbınızı çıkarırken aynı şekilde sol bedeni nasıl yapıyorsanız sağ bedenin de yaka gelişini o şekilde yapacaksınız. Ben burada pervazım varmış gibi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bakın nasıl muntazam bir şekilde oturdu. İkinci modelimizi de bu şekilde hazırlamış olduk. Burada başka bir ayrıntıdan daha söz etmek istiyorum. Diyelim ki ben bu kruvaze elbiseme, envelop elbiseme bir de kemer yapmak istiyorum. Buradan geliyorum. Elimdeki bir kağıdı kullanacağım ve hemen bir kemer yapacağım. Evet bu şekilde 4 santimlik bir kemer çıkarttım kendime. Diyorum ki benim bedenim diyorum, sol bedenim diyorum oynamasın. Olduğu gibi kalsın. Yanı dikişli olsun diyorum. O zaman dikişimi yaparken ben kemerimi bu araya monteliyorum ve yan dikişimle beraber bu kemerimi içeriden çıkartmış oluyorum. Ama ben sol bedenimin tam olarak bu şekilde kalmasını istemiyorum. Oynamasını istiyorum. Burası şu kısmı hareketli olsun. Dikişimi yaparken, yan dikişimi yaparken burada açıklık vereceğim. Bir düğme deliği gibi düşünün siz bunu. Bu bedenimi buraya montelemeyeceğim. Kemerimle beraber dikişimi atacağım. Ama bu dikişinizi atarken yan dikişinizi de hesaba katın ve birazcık içeriden alın. Dikişiniz gözükmesin. Bu şekilde kemerimi sol bedenime, kuşağımı sol bedenime dikeceğim. Sonra buraya açtığım düğme deliği gibi olan delikten buradan kuşağımı çıkartacağım. Sağ bedenime de kemerimi dikeceğim. Bu şekilde bütünleyeceğim ve arkadan benim elbisem bağlanmış olacak. Böylece modelimizi iki farklı şekilde çıkartmış olduk. Bir tanesinde yakamız oval geliyor, bir tanesinde düz geliyor. Buradaki kumaşım benim dökümlü kumaşım, buradaki kumaşım benim tok kumaşım. Videomuzun başında da söylediğim gibi modelinize göre yapacağınız işlem değişecektir. Ben sadece size iki farklı örnekle mantığını anlatmak istedim. Diğer kalan kısımların hepsi sizinle alakalı. Kumaşınız nasıl, modeliniz nasıl? Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer takıldığınız kısımlar olursa, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bir kusurumuz, bir yanlışımız olduysa affola. Hepinize sağlıklı, mutlu, neşeli, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.